Pamiarsa, wilangan kasus transmisi lokal positif COVID-19 sayan maweweh ring Bali. Pabinayan wilangan transmisi lokal sareng imported case wantah 6%. Bangli antuk kasus transmisi lokal sane pinih ageng sampun magingsir. Indik pat kasus anyar wantah transmisi lokal, manut data ring baliprov.go.id, nyinahang wantah asiki kabupaten sane wenten paweweh krama keni COVID-19. Kabupaten inucap wantah Buleleng. Sekretaris Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kabupaten Buleleng, Gede Suyasa maosang, Buleleng ngewewehin pat kasus positif COVID-19. Sane mangkin, krama inucap sampun ngamargiang karantina ring Rumah Sakit Pratama Girimas, Kecamatan Sawan. Kaselahin saking sebarannyane, Buleleng ngingsir genah Bangli, mawinan Buleleng dados sane kapertama antuk kasus sane akehnyane 47 diri, maweweh malih petang diri krama, kalanturang Kabupaten Bangli antuk wilangan kasus setiman diri. Posisi kaping tiga wenten Denpasar, antuk wilangan krama sane keni COVID-19 wenten 29 diri. Kaping pat, Badung antuk wilangan 17 diri. Ring posisi kaping lima, wantah Karangasem antuk wilangan 15 diri. Nglantur Gianyar antuk wilangan limang diri krama sane keni COVID-19. Kalanturang malih antuk Klungkung, wenten ring posisi kaping pitu antuk wilangan petang diri krama transmisi lokal. Kalanturang Tabanan antuk tigang diri krama. Pinih untat wantah Jembrana antuk adiri krama sane keni COVID-19. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.